Good morning, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na. Nigiming da·alde chinga ia chingni babilchiko pe·na am·engaha. Pe·eming knalode ong·ja, knalode anga bajare anggenkon. Knalni salsagipaonide babilchi rikna start ka·aigenok. Ona da·alde babilchi pe·na skang da·o ia je dongamo chingni onti-monti donggipa bosturangko ia chingni tusigipa noko ra·bana nanggen aro unbaksana ia do·orangba bami dongenga, iarangkoba gipin biapona side ka·na nanggen. Aro ia chibak ge·sa donga, do·o bitchi chi·gipa ebano iarangko ong·kadiming haiwa. Haiwachi anga do·o bitchi chi·na taria, ua chibak ua kunao katna nanggen ro. Da·alde pe·aigenok, na·simang niangaibo mo. Aro angni buride mi bijak song·eming wa·al chakki roenga. Bijakde akkuniming, akkuni alu do·o bitchi song·ana. Cha·kujaenga. Ia do·oni bitchi chi·giparangko side ka·esa mi cha·gen, mi cha·esa iakode pe·anggen. Da·o do·oko skanggipa do·o bamgiparangko side ka·chenggen. Do·o bamgipa aro eba chibak donga ge·sa bitchi chi·gipa. Iarangko side ka·esa pe·gen ro. Iani na·simangna mesokatna. Ia dongachim ong·kadimingna do·o mangsa re·baiming. Iako breata joknibo indike. Mukuenga. Do bi·sade ong·baengaha mukuengjok ro. Angni ka·on anga iakoba on·tisa breata jok. Iano tariataha anga. Ianibo iano ge·sa, aro iaba bamgipa, iaba bamgipa, aro haiwachi ge·sa ge·gittam tariatjok. Niming man·dikgen, man·dikade do·o bi·sa ong·katna jigode. Man·dikjawakon ge·gittam dake tariatjok ro iano. Aro ge·sade dongkuenga. Iano donenga, ja·manchibak donatgen. Haiwa laschi donatgen. Oiba laschide dongja. Iako donatgen. Kerko niming da·ode ker ran·kujaenga, ona donatkujaenga ro. Uachide matchotjok bon·aha. Da·ode mi cha·gen. Mi cha·emingde gimik bosturangko side ka·eming, nokningni bosturangko side ka·eming, nokko babilchiko pe·ataigenok ro. Da·o ripengrang ia skanggipa kosako gadiming anga tin-ko ruchengengjok, tin-ko ong·kachengengjok. Tin-ko ong·katani ja·manode uarangkode dokdardariming gimikko ong·ba dakaigenok ro. Tin-ba obosta dongja. Aro gojalchi datani a·selo gojalba dal·e dal·achi data. Aro tin-ba nom·jok dakpi. Da·alde salgimikan nanggenkon. Iako tin-ko, oh, tin-ko ong·ja, sorry. Ia nok gimikko runa. Ayoba. Badiabarangde gojalba chona, badiabarangde dal·a. Chini nok bosta dong. Nok ia babilchide bilsi 10-rang ong·enggnokon. Basokgoni jokna. Ro·tenga hana. Babilchi ong·jachimna ro iara. Mi ge·na re·bajugo mi bijak song·e cha·nagipa a·palchanikosa ianona ra·bana. Babilchi tarina. Ru·chokni aganenga, chingan bilsi 3 ong·gilaha. Chingni re·baon dakpile ian baibai dongkuenga gitchamin. Dakon chinga re·bai dongia, tarija. Haiwa chibak ge·sa mangmang bera on·a aro. Aganbo. Ha? Aganbo. Na, agan, agan. Hei. Na, agan. Nangko na, agan, agan. Ha, da·o ripengrang berako pe·engjok. Dakpile. Namsrangjajok. Obostan dongjajok. Haiya. Dela dipung dipung dakemingna. Hei. Da·o su·drak drakatgen anga. Iachi. Dakle dipung dipung daka. Iarangko indake su·drakede berako, aro eba chibako iarangko engemingde gangletna man·aigenokon. Ia jatchi jatchiniko ge·sa ge·sa engeming aro. Man·gen ma? Man·aigen, man·aigen, man·aigen. Maina man·jawamo. Obostan dongjajok. Wal su·na choligen. Indiba. Da·ode hei ia chibak dongkuenga on·tisa. Side ge·sa chibakmo. Uako engjokode. Aro ge·sa ge·sa jatchirangni bolko engatgen. Uni ja·manode iako ga·getna man·aigenokon jakchi indispagiming. Da·ode hai ua chibak sanjok. Angni buri mi okkriengjokna, ona mi cha·na am·engjok. Ha? Iano on·achim. Iano wakna mi on·achimna. Su·srangeming chi re·baengjok. Da·alni dipate chingaba ianon da·ode. Ia. Iano mi bijak song·e cha·gnok. Jasarangde nanggenkon ia nokko tarina, mainanoba saksa anga tarigenmo. Aro ajira ra·gen, nanga ong·ode, tin-rangko datna, ba man·dika ong·ode anga ajira ra·gen, man·dikjaode saksanba ka·sinsin ka·aigenro. Ka·sinsin ka·na namaimo. Ianode chi ring·edenga, angni buri auna am·engana, una chi ring·edenga, angaba aunade nanggen. Bia chi ring·ede auani ja·mano angaba augen. Da·o mi cha·sengkuna, bijakde mide pringoni an, pringoni jeko song·a, akuni do·o bitchi. Alu. Alu aro ian miba. Da·sio onti onti cha da·oba cha·na am·enga. Bon·aha ripengrang, gimikko engkring kangiming side ka·aha. Tin-kode hai uachi donachok, da·siode iano donachim, ianiko tuliming anga hai uachi side ka·daha, aro mitam bolrangkode hai uachi donata, aro bang·batgipakode iano donachok, aro ge·sa ge·gni ja·tingna on·gipakode hai uachi donata. Angni buriba iarangko etrokaha. Dakpile chonachimro chingni babilchi na·simangna mesokatnane. Ianoni hai uanonasan. Mande sakgnian chakjachimro. Napi asonge rona mandin chakjachim. Namaijok. Da·ode on·tisa bang·ede dal·e tarijawa chingaba. Mainanoba bolrangko bang·e ro·e den·jamo. On·tisa iana bate dal·atgenro tarijokmanjokode. Aro chanchienga anga an·tangni changa gitamo changjaba mane. On·tisa nitokale tarigenro. Ia gitchamna bate. Gital tarijokmanjokode nitogenokro. On·tisade gitchamna batede nitogenok gital ong·ani a·selo. Aro namkale tarigenro. Mako galna, iako galna. Iako da·o galatna am·engana. Iarangkode arangkode galatna nangjawaba. Nangjawa. Ia moila dakle. Oh, do·o ki·rang. Iano chinga do·o nok dongachimro. Do·orang ki·gipa iako galgen. Hai uachi ra·ange. Iako galadimde. Chingaba auaigenok. Angaba augen aro buriba aukujaenga. Biaba iarangko etroknani senge dongachimro. Aro nibo an·tamangengaha. Salgimik nangaijok iakon. Ka·sinsin ka·ajokona. Saksan jokona. Saksan aro. Auna skang angni buri ia wakna bijak ratiming chi auna ding·etgipaniko on·eming donamengjokro iano. Aha, iade selaba. Seljaba. Anijok. Ia auna chi ding·eta iako iano ruataigen aro ia cha·chiko dakgipa manderang chikosa ra·bachenga iakode. Ua dokandarrang chikosa uamangna on·atna nanggen. On·tisa. Ong·aijok, ong·aijok, ong·aijok. Ia chi ding·etgipako da·o ruataigenok. On·nade ja·manchi baksa on·gen, da·ode on·kujawa, ka·sinede dongen ro iako. Wakkoba anga wate donenga, bachi angjok. Oho. Wak bi·sako watata. Mikue dongana on·tisa rorame cha·china niming. Ua skot. Bijakko cha·dakenga bia. Anga iako kambiko on·e dinina. Chama cha·jawa bia. Ha, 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 ya. Ha, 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 ha. Ha, cha·bo, cha·bo, ha, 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 ha. Ha, ya, ong·ja, ya, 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 ya. An·tangsa cha·na am·enga bia. Oh, cha·genkon. Cha·ja. Iarangkode chikegepa, iarangko nibo. Bian chikegepjok. Kenjaro, maina chipe donani a·selo uarangde wachak, yo, sorry, ia wakde kenjaro. Chipe donja ong·ode, kengenchim. Chipe donenga uni a·selo, kennako ma·sija, on·tisaba. Hai, hai, hai. Hai, ua chibak donatgen, ia chibakde. Mande nikjawa. Mande nikjaode, achakrangna kenna, achakode anga dokata bolsa da·sio sepango re·bajugo achako dokedo achakba kenna iaro. Sepango re·baja. Inon cha·e dongbo. Antam angengaha, da·ode chingaba awaigenok, iako wakna cha·aniko tariemingde. Mandean obosta dongja, angaba nibo mikkangrangko aro knirangko. Nianggipa sakantikon mitela, next video grongaigenok. Da·alnade iasan, gimiknan, bye bye. Bye bye.